Na ulutaga ni vunau au vakarautaka nikua, na bula tawamudu kei na mate tawamudu. Na vosa vakatautauvata ni matanitu ni Kalou, ka sa da wilika oti na kena lesoni. Au nanuma meu na taura vakalalai mai na Maciu na kena wase 13, na tikina e 1 ki na 57. E tukuni se talanoataki kina e walu na italanoa me vakatauvatani kei na matanitu ni Kalou. Sa i koya na noda na lako yani ki na korovou meda na rawata na bula tawamudu. Ka tukuni tale ga kina na mate tawamudu. Au na sega niu na vocia sara vakavudi na veitikina. Au na taura ga na veitikina eso. Ena qai lai vakadeitaki na noqu vunau ena Maciu 13, ena 47 ki na 50. Na Maciu na wase 13, na tikina e 1 ki na 23, e tukuni kina na tamata dau kaburaki sila kei na qele duidui e lutu kina na sore ni sila. Au vakadewataka na duidui ni qele, ka vakarautaki na iduidui tale ga ni noda tagede ni noda vakabauta na Kalou. So e lutu yani e bula vinaka, so e vakarurugi ena vuku ni veika eda dau lako tu kina, tabe yani na tamata, e lai yali wale ga. Ya na tikina e 1 ki na 23. Na ikarua, na tikina e 24 ki na 30, e tukuni kina na sila vinaka kei na sila ca. Ni sa tubu cake tiko e dua, tabu yani e dua na tamata vinaka se dua na isoqosoqo vinaka, era na qai tu na kena meca mera na curu maliwa, mera na vakacacana na veisila vinaka. Sa lai kabukaburaki na daukaburaki sila, sa tubu mai ena bogi, a sa qai lako mai na meca mera mai biuta kina na sila ca. Au sa tukuna tiko ga yani, o keda qai dui wasei keda tiko ga. Ya na tikina e 23 ki na 24. Deu na sega niu na wasea vakamatailalai, au na qai bilitaki niu sega niu tukuna vakadodonu na vosa ni Kalou. Tikina e 31 ki na 32, na sore ni mosita lalai e tubu sa levu. Era sa vakaruru kina, tabu yani ko ira na manumanu vuka. E lutu na sore ni mosita ki na kena qele vinaka. Kava ni tabaqele, era na lako mai, tabu yani na tamata, era na vakaruru kina, ka ra na tiko ena yalo vakacegu vata kei ira, vakatauvatani vata kei ira na manumanu. Era na lako mai, era na mai vakaruru ka roroya na veitaba ni mosita oqo. Na ikava, vakatauvatani tale ga kei na matanitu ni Kalou, na tikina e 33, na leveni. Kila vei keda na marama, da kila vinaka na cava na leveni. Kevaka eda dau vakariri, ia kevaka ko ta dau vakariri, ia ko na takila leveni. Ai vakatubu. Na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou e ivalavala savasava ena vakatubura na noda kila na Kalou, me rawa kina na noda bula tawamudu, na bula tawamudu. Na tikina e 34 kei na 43, na sila vinaka kei na sila ca. Na sila vinaka sa kaburaka na Luve ni tamata, ya ko Jisu. Na sila ca sa kaburaka na luve ni ca. Da sa na kila ga na vanua ena tini kina na itotogi. E tiko ena tikina oqo, e tukuna vaqo, na itotogi me ra biu ki na lovo bukawaqa me visa. Kei na tikina e 44, e tukuna na iyau vuni. E tu ena dua na were. Ni sa kunea na tamata na iyau vakalomalagi, sa volitaka na nona ka kece sara, na nona were, ka sa taura duadua ga ko koya na iyau ni Kalou. Sa kila o koya na kena vinaka, ia sa na rawata kina na bula tawamudu. Na tikina e 45, e tukuni kina na mata ni civa. E dua na turaga e vakasaqara, e dau veivoli na mata ni civa vinaka. Sa lako ka volitaka na ka kece ga sa tu vua, ka maroroya na mata ni civa vinaka, Sa i koya na matanitu ni Kalou. Au sa nuitaka ni da sa na vuli mai ena so na tikina lalai sa wasei vei kedatou ena yakavi nikua. Na lesoni au na lesu tale kina, Maciu 13:47 ki na 50. Ni vosota kevaka au sa rui wilika vakalevu na lesoni, baleta e rogorogo vinaka tiko vei au. Sa dua tale na, sa tautauvata na matanitu vakalomalagi kei na lawa ni avi sa viritaki ki wai, a sa rawa kina e so mai na veimataqali kece ga. Ia ni sa sinai, era sa yavia ki matasawa, a ra sa tiko sobu, ka tugana na kena vinaka ki na sova, ka biuta tani na kena ca. Ena vaka kina na ivakataotioti kei vuravura. Era na lako mai na agilosi ka tawasei ira tani na tamata ca mai vei ira na yalododonu, ka biuti ira laivi tu. Oqo e vosa vakaloloma me tautau, na benu ga e biu laivi. Ka biuti ira laivi tu ki na lovo ni bukawaqa, era na tagi kina ka vakasequruqurubati. Na vunau ena yakavi nikua e koto mai na tikina e 47 ki na 50. Baleta tiko na lawa ni avi. Au kila ni o keda kece oqo eda lako mai matasawa. Vosota ke so e sega. Ia ke so e sega, e sa kila tale tu ga o koya na ivalavala ni bula mai matasawa. Dau lai biu na lawa. So e dau biu moce na lawa, sa qai dau lai yavi na mataka. Sa ra lako mai kina na veimataqali ika, na ika eda raica ni gaga ena biu laivi, se na ika ca ena biu laivi. Na ka vinaka ga me na maroroi ki na sova. Na sova e tukuna na iVola Tabu vei keda na iTaukei na noke. Dua na gone yalewa ena tubu cake ena dua na vuvale, se mai Lau beka ga, sa na tali na nona noke ni qoli. Dau caka sara vavinaka me dau kauta ni dau lai qoli. Eda na tovolea na veigauna kece sara meda na biu ki na sova, ka kakua dina da na biu laivi ki tuba. Ni sa na yavi mai yavi lawa na Gone Turaga o Jisu, mo na biu ki na sova, mo kakua ni biu ki tautuba. E dua na noqu italanoa. Au vakawilika tiko eso na ivola. Au a ni wilika sara kina e dua na italanoa. E kena ulutaga, ni vosota na vosa vakavalagi, that hell is real. E talanoataki kina na nona tadra e dua na gone yalewa. E moce qai tadra, qai lako cake ki lomalagi. E lako cake ki lomalagi, o koya qai kau sara ga ki eli. Ka koya au sa tiko kina, au sa raici ira na tamata, ni vosota vosa bibi, ni ra tu ena loma ni cage. E dua, dua nona cage, dua, dua nona cage. Levu vei keda qo e cakacaka i valenivolavola. Ni sa dau vakayagataki oti na pepa ni typing, na qai dau lai biu, na kena vosa e matau vei ira na vunivola, e dau lai shred-taki. Me dau biu na misini i loma, ena qai seasea na pepa me matailalai. Qai kaya o koya sa lai vakarai tu, sa raica e dua sa toso. Na gauna e toso kina ya sa shred-taki tiko. Koya e toso tiko qo. Sa qai kaila tu o koya na mosi ni ka e caka tiko vua. E yaco ki tekadua, nanuma de sa oti, sa coko tale mai na yagona taucoko, sa mani toki. Au wilika, au sa rerevaka sara ga, au domobulataka kevaka eda na lai vakataki tu ya. Talanoataka na gone yalewa oqo na nona tadra ena ivola au wilika tiko ya. Au via kaya kina that hell is real. Da dau rerevaka na cakava na ka ca. Meda dau rerevaka na cakava na ka ca. Tikina e 49 kei na 50 ena noda lesoni nikua. Ena vaka kina na ivakataotioti ni gauna kei vuravura. Era na lako mai na agilosi ka tawasei ira tani na tamata ca mai vei ira na yalododonu. Ka biuti ira laivi, au sa kaya oti ni vakaloloma na benu ga e biu laivi. Ka biuti ira laivi tu ki na lovo bukawaqa, era na dau tagi kina ka vakasequruqurubati. Karua saka ni noqu italanoa. Dua na veiwatini e mate na luvedrau ni se qai vula 5. Oqo na italanoa dina. Oti e 21 na yabaki, sa qai basika tale yani na gone yalewa oqo. Basika vei tinana. E yaco yani vei tinana, kauta tiko nei koya e rua na ivutu senikau. Dua na senikau se dau lako sara mai na 70 vakacaca ni yabaki, na gladiolas. E dua e lokaloka, dua na ivutu senikau e lokaloka, dua na ivutu senikau e seni nawanau. Seni kila, dou kila na seni nawanau se sega? Viavia volekata yani na molibota, sega sara, e tiko ena veimamari vakalailai. Sa qai kaya o koya vei tinana, nana, oqo na nei tata, e nona na roka lokaloka. Oqo na nomu, nana. Sa raici luvena ni sa gone yalewa. Sa tubu sara mai vei tinana me vakasalataki koya ena ivakasala vakatina, ni raici koya ni sa gone yalewa, me qarauni koya na nona bula. Sa qai vakavakarau tiko ga na gone yalewa oqo, na tina ni gone, me tukuna vua, se bera ni vosa. Sa tukuna yani na gone yalewa, na ka ko nanuma tiko oqori e sega i ke. Keimami ke, keimami tautauvata kece ga. Sa sega kina na veimusumusuki. Keimami sa bula vata kece ga, keimami qarava kece ga na itavi. Oti ya mai via madua tale yani o tina ni gone, ni sa kila rawa mai na gone. E raici koya ni sa gone yalewa levu. Yabaki 21 na ka e tiko ena nona vakasama. Sa qai kacivi tinana me rau veitalatala, sa qai kaya vei tinana, na, lako mai ke. Rau sa mai tu, sa qai vakaraitaka vua o koya e dua na buca rairai vinaka. Buca totoka. Sega ni dua na tiki ni benu e lutu kina. Sa qai kaya o koya vei tinana, nana, o raica na vanua kece oqo? O yau, au kena prefect. Kaya o koya, o yau, au kena prefect. Rau se veiraici tu ga sa yali na gone. Me ceguva, me vakalougatataka na Yalo Tabu, na vosa ni Kalou, sa mai wasea tiko vei keda ena yakavi edai. Vinaka saka vakalevu. Meda masu. Kalou vinaka, na Kalou dau loloma. Nomuni vosa sa wasei tiko ga me keimami na kakua ni lako vakatani na nomuni tamata. Me keimami na muria tiko ga na sala dodonu. Me keimami na lako taucoko yani ki vei kemuni. Me kakua ni tauci vei keimami na veivosa e sega ni vaka na vosa me tau kina na tamata, me biu laivi. Vinaka cake vei keimami Turaga, me keimami rogoca mai vei kemuni, me keimami biu kece ki na sovo ka waraka kina na nomuni lewa savasava. Vinaka vakalevu sara na yakavi edaidai, keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni.